gukomeretsa k'umutima bikena byinshi basangira nabo ariko ntibahimba nibo bagaruka kugukomeretsa k'umutima nta kintu na kimwe ariko je narakwihaye wese ntacyo ntagukorera ushaka ndakubwirene sha ubukene bwagiye bwandambiye mbere kandi yigiye mfasha nkubwire numva nkubwire ikintu kimwe umukene n'ivyizigiro birajana ndizera nanje ko azogera ngo uri imodoka yiwanje gutembera aho se ushaka nkazohagutwara ariko ubuzima ni ikintu utari bwipangire wenyine ubwawe n'Imana ibupanga nyihanganire nukuri ko Imana ibyo ushaka byose nzobikore aho ushaka gose bakanzagutwara ubwo buzima bwiza nizo bukeneye kwambara nzohora ndazikugurira she umva ni waronka mahera usondondera kare murakoze amakuru yandiye makuru yacu ni meza byiza nkamabara ndambi urabona akagasuzuguro muri kano kanya buri gakobwa kose atako gasa atako kwamerewe buza bugusuzugura ko ata amafaranga ufite umva nkubwire ikintu kimwe Jasmine iby'urukundo ntiwari ukwiye no kubyivangamo uburagiye hajya urumviriza ibyo ko turavugana ibyo garutse kuntera kamajambo ibindi by'umwanya muto ubwo turamenyeranye ni nk'umugore wanje rijya n'ishapo rijyahera urukundo rurakomeza shabara ndambi iki kintu kimwe nta rukundo rutagira amafaranga uravyumva uba amafaranga ariko arakwirondeza ariko byase kuyakira umva ufite ubwenge Jasmine nanjye ndamukunda cyane ku rugero rwo hejuru amaze kunkorera ibintu byinshi cyane by'agaciro yaranyihaye wese ata n'agapande na gatoyi asigaje ku ruhande ntaco tubanda muhemukira ngo nkunze ubundi mu yaraguhaye byose yakubaye hafi ese yakuguriye umuduga yaguhaye amahera angana gute shabana ndambi ubu wenyemerera ugakunda ujya mukobwa uzi yuko yoguhindurira ubuzima ndetse ukanaronka icyo ufashisha ujya wundi haja muvutse rintangaje gato ujya wampa amahera mfashisha uyu ya bivuze ko nubwo nubakunda basari biratakibazo nangorane ni none umve kibazo kiri hehe pada probleme umviriza rero cyo kunda ko mbandanya nkundu uyu ngakunda nuriya wundi wo hanze ayo n'amafaranga yigenza utegerezwa kuyajya kandi atanu umutima usimba kuko nta kingorongoro cyawe uzoshiramo nimba ko ari utari bwambwire neza ako kantu kubwenge nkako ntibari bwakambarire umviriza rero sara telefone ubunyenda mbwire ko ndamukunda so nasize kuri charge gato ariko mukanya gato ndayigutumukira voice okay nta kibazo nimba no bandanya nkunda Nadia wanje inota kare yari karasaba nkazimuha nkazironka izo ndamuha siko uriya namukunda kuko we yibereye hanze nta bintu byo kunkurikirana ngo ibiki bindagutakiye urumva ntimba biruko ndi tayari kubikora urumva uvuga neza nka so wawe byukuri yo icyo njye nagomba kumva kandi rero antaye mu nzo gucorera unkoreye umuti kimwe ndumva amahera nka uyu ikibazo kiriye ubu uramaze kubona neza na neza byawe niho bigufitiye akamaro eko kubera ko
sha umukene nyina aramwankasha uzi ukuntu ujya munsi wacuze ukanteza mushikanje nkashika nk'akantu kangu wandangidiri ndayankasha nawe umwana mubi niwe bashaka mvuge gute sha yanga sayo yo mwishuru kiri derege ko twandika baduceza inkono na cyayifisi si byiza ibintu byo kugenda uvuga ibintu ciwe aho ngeze sinkeneye kuyayata ku mafaranga yeni inkuru nziza reka mbere ngere kwiryamira mu nzu okay ariko cyongereza naco nzi neza kwaje teme twa I love you forever uzocigirayo ndagufana nkuko fana Real Madrid oh Barcelona nako hapana Simba je ndi Simba Tanzania from Tanzania text sana sawa na twasubi sawa okay iyo noti irarika ndakurahiye nimba no kunda uri hanze nkaza ndayatamo umusheri wanje ngaho urukundo rugakomeza ikibazo kiriye aha magada apfuye umufundi azapfumuye ndakurahiye Hodi. Kuva aho uviriye ibongo waje wahindutse usigaye umuhuni sindagukunda nakare nkunda abari ndambi wanje ariko ubu ico umenya cyo kimenye ko je ndakwiyamye ndekura sindagukunda ngenzona makiwe kandi waramaze kunyama ni birebire ahubwo zana intebe twicare ngaha tuyagenda kubwira ivyari byo ariko n'ubunza n'ibintu by'uburofu oya hamambwira ivyo yakorana ndende kandi umbwira ibintu by'uburofu ikintu cyari kinzanye si kindi nari ngiye gusaba imbabazi ku majambo mabi nakubwiye kumbe ndi w'agaciro bwa wundi wari ukinkunda ego cyane aha mico nshaka cyo tugiye kuyagira mu nzu nakunze kuguma tuyagira ngaha wapi ndavyanze nkuko unyizera ndashaka twinjiye mu nzu amatuyagirira santangorane shefi ariko rero nari mfite akabazo k'amafaranga makeya sinzi ko kamfasha kumbugezwa n'amafaranga oya nsabe n'urukundo kumbe uri umuntu wanje w'agaciro mu buzima bwanje ariko ndifuza kumenya uwo mutsipe bita Ndambi yari yakumva reka shaho vyihoze amahuja mu nzu wapi reka tugume ngaha tugiye kuyagira mu nzu nyemerera ko mpaye amafaranga si ikibazo cyo tugende gusa tuyagire mu nzu okay haci tugende nta ngorane bari Ndambi hama warahisemo neza uhiri uhishije yantumye ambwira ngo ndagufotore ndetse ngo umusigire ko voice umubwire ko mukunda kandi ngo cyumubwira n'icyo ushaka cyose aho uri mukuri ga Jasmine yeah sana telefone
hama ndaguhe mwiriwe cane ndakwipfuriza umunsi mwiza. No kuvuga ko nukuri tumanje kubashimira ukuntu mwadukunze mukabona ko ngo mutubwira abakunzi banyu igikwirikira naco nukuri natwe turabakunda kabisa. Batweretse amafoto yanyu nukuri ko Imana byatumye ndagukunda ukuri nubwo uzoshaka yuko no mwijuru tuzoba turi kumwe nukuri tuzojanayo ndagukunda kugeza sinzi mvuze kugeza gupfurumba naho hafi n'inyuma y'urupfu nkine ko tuzoba turi kumwe ego longi Okay muga hari cyo wibagiye wibagiye kumubwira ibyo ukeneye byose ibyo nkeneye byose hama ku kintu cyo kuvuga yuko ibyo nkeneye nukuri ku Imana icambere nambe ndashaka yuko mpindurira ubuzima. Inzu mbamwo ni nyakatsi, imvura iguye nukuri haragera igihe rumva nisanga ndi hagati mu mazi, amazi yinjiye mu matwi yaciye mu miheha, nukuvuga ko ubuzima ndimwo ni bubi. Umpinduriye iyo nzu nukuri ko Imana ubukoze cane. Hame gikwirikira rero nukuri nambara nabi uravye tuhuzu nambaye nukuri ko Imana wogira ngo nukuri wogira ngo sindi no kuri no sogira ngo ahubwo ndi ahandi hantu batayingira ngo ndiko mwavuye isi. Urazi ukuntu nambaye none abaza kufotora amafoto bakwereke ndashaka impuzu udusengeri udushati udupira urumva nitomi n'impuzu yo musi yaraheze nayo nyene asha mu byo wongurira nayo nyene woyunguriramo bisigaye navyo ndakeneye gukora projet nini kuba gukora imigambi komakomeye ubworozi bw'inkwavu ubworozi bw'ipanya ubworozi nukuri ko Imana ubukoze cyane. Hama bisigaye navyo tuzovugana no kuri umunsi nzo gutelefona gusa numva ngo muri bize n'akatsi nzo gutelefona tuvugane byinshi zobukoze cyane. Barindambi baseriye basiriyazi ushaka kumubwira ngo niboka yaraheze ivyo bikurahe ebo murungikire kandi umubwire neza apara kumubwira ngo niboka yaraheze mubwire ivyo wipfuza mwe mubwira ngo niboka yaraheze okay uco yifota ya reka kabaje mutima kazindura amaguru none ndeke kumugaragariza ibibazo mfise ntaco reka subiremo. Hama kwico cy'ubuzima waruvuze nukuri ku Imana asha nukuri ihari nimbi nukuri ubukene bwa nkubisingira bonse no muntu zeye aha ni ngorane urumva ikintu cyambere nkene kumfasha nukuri je mba mu nzu ya nyabwatsi ya nyakatsi nako urumva iyo nzu nukuri ko Imana imvura iguye ndagenda nkarara mpagaze kujya kwigiti nukuri ko Imana nta mahoro mfise. Kigira kabiri naco ndashaka yuko wompa amahera ngakora imigambi komakomeye nkubakisha amazu akomakomeye amahoteli nka mu karere aho ndi hoteli ntazi hari kugira ngo yironke umanza gusafira ukagenda aho bitane bari kuri ryoshe hirya hari ahijya uku aha mu karere ndi nukuri nta hoteli zihari. Ikindi kintu nagomba ndagusaba ese kindi ndagomba yuko no kuri umugambi w'ubworozi nkatunga imbata nkatunga ubupanya nkatunga inkwavu urumva ibyo byose ni imigambi mfise nshaka yuko wondangurira kandi afise na mushikanje tukarya neza akambara neza nukuri wo bukoze cyane. Ibisigaye navyo kuca amafoto wavuze nukuri ko Imana agira foto uraza kunyibonera noneho ndagasore kare akompanye ntofyine nubwo nkenyi ntuza kugaya nukuri ko Imana gafise twiso tunini nukuri ko Imana uraza gushima nukuri ibisigaye nukuri ndagukunda Jessica gupfa ntiwumva hano original avuze neza cyane avuze neza hala hago bangutsa umfatura amafoto mfata uduposeri kose tubaho. Amabe kintu nashaka kubwira ndasavye ntumara amazi kuko nanjye sinakumara amazi mu byo wambwiye ko ndagukorera. Umviriza be Rema nditeze kumviriza ibintu byose uzakumbwira kandi urabona ko ndakuzanye n'ahantu hatuje. Okay amasheri ndafise inda kandi ndayiwawe twebwe abantu ni dutering why barakubesha nta n'umusi n'umwe. Twebwe kuyagira mu nzu
nyemerera ko mpaye amafaranga. Amafaranga si ikibazo. Ciye tugende gusa tuyagire mu nzu. Okay, haci tugende nta ngorane. Ariko abantu ni babi. Aheze kuntera inda. None aciye anyihakana. Mana yanje, ciye ngiye kuba uwande. Ngiye kuba uwande nonda ndayitwara. Nyihanganire nukuri ko Imana ibyo ushaka byose nzabikore aho ushaka gose bakanzagutwara ubwo buzima bwiza nizo bukeneye kwambara nzohora ndazikugurira she. Okay. Reka ngende ndayegeke kuri barindambi wewe ngira ngo azoca ntwara ariko rero ukuntu twatandukanye kurya ndamuturukira mu maso yiwe gute. Uburya amaronko menshi ahumisha amaso. Sinumva ukuntu nza guturukira mu maso yiwe ariko reka mve kugenda ndabe ingene aza kunyakira. Imana ni yambere. Urabona ibitangaza dukoreye cyane binini ko. ubu jewe nyene bari ndambi ngoma mve muri Kenya katsi tujya kuba mu nzu nziza nkiyi. Imana yahakicubaye ereka bige bifaranga ngiye kubitora kuri konti bakomye babimpa ndabiraba ngaca njugumira urutima ko ayo mafaranga kuva mvuka sindana yakorako nayi yatinije bayaruke ati ni wewe yo. Urabona twaje turariha turabura umwanya wo kuza kugira ngo tuverifie turakuno yifashe sanza rano atagase pe twarete dushe igikoni n'inzu y'abashitsi n'indi nzu y'ivyumba bibiri na sara. Imana ntayidakura umuntu yakurahiye cyane n'ubu jewe sindemera ko ari jewe ngiye kuba hano hantu runo rupangu ndavye akazi twabamo k'ibyaci ndavyanyene twabaho nyene numvise imvura iguye natagwa kujugumira nitwe tugiye kuba hano hantu. Kuri impanuro mwampaye yo gukunda ujya mukobwa ari muri hanze ni impanuro nziza sanza ari impanuro y'amateka reka shaka umukobwa shabwa bwaguma bumpenda buguma munsamaza uraba ntivyarange nande hano nteye intuze y'indobo nkamera ngira ndakubwira tirekana n'umukobwa bwawe ugatumba nawe bizogushikana ndaguhanura nabarira hano tugiye ko byari imbaraga zarandiye zirankura hasi numva umengo zimfise mu kirere nkuko zari ziranja zinjya zinkubita zisfate mu kirere narababaye wacewe bantu uri mw'ijuru hano ubuzima tuzobuvamwo gute bizogenda nerasha abapanga yina babwiye kora ibyo mukora byose mwe murarondera irindi nzu muja kubaho ahantu twahagutse kandi bavyumvise ntirya misi nabahaye here cyo twibukira ngaso ko nyene zocungurana amakara zora ntega kumbabo yeshimye no swa gucana mu kunkwe yamye kiyazo kubita muri ka kazu kaso no subi aruja muri yo nsigaye zogura mu guna ry'umukara kugira ngo uzorateka kukikumba babura kugira nzoro nkeshe meji akona utagasinga erego no mwose kumukunu mukako nyango bakura bakacaza barakurengasa igisigaye sekindereye mujya muri yo nagomba turabuka umuntu tukotana kuri mujya muri tukore impuzu nk'ibisanzwe urabona usaga bambara barenci yakani Imana yakoze ibitangaza ndaguraye cyangwa 180 we naka gapira akaguzemo ngorumva ntuzobare ngomba kwigira muri Amerika cyane niyashika umusheri wanje cyane kibazo nzosigara ngaha mugabo mubivuganye mukantwara nageragera agomba kugira mu ndege oya uzoguma ngaha gira mu ndege uzoduragira muri bajaje gusa gusa nzogukumva ahubwo jewe no kuri yo nzora ko telefone afite gukora tuvugana gusa gikuru tugende mugabo ngomba ko terari ahantu nafsansaga yawe gusa kimwe bana ahantu ngende ko tuzohimba rona afanga yibafata nabi ngene ko tuzohimba ko twatsi twose ngaho waratubagaye hameze neza hatagase bisigaye navyo bana ni original ngikire rero
karibu umukunzi wanje. murakoze cyane. Kandi ahubona uje hano hano napanze kuza kukuraba muhira kuko mfise ibintu byinshi cyane nkeneye kubwira, mfise n'amakuru mashasha menshi nshaka kuguha. Okay, ngaho yambwire. Mukunzi wanje, nagira nkumenyeshe ko kuva uno munsi yuko atakintu na kimwe uzosubira kunsaba ngo ndakibure. Ikigira kabiri, nta hantu na hamwe uzoshaka ko ndagutwara guhera uno munsi ngo ndeke kugutwarayo. Nubwo uzoshaka kuja kuba ku kwezi nzogutwarayo, twubake agasago twibereye. Nubwo uzoshaka kuja kuba musi ya Tanganyika, nzokugurira ibikoresho bisabwa kuzohemera mu mazi kugira ngo mbone ko ndagushikanya ahantu hose wipfuza. Mu majambo make, amafaranga ntasigaye ari ikibazo kuri jewe. Niteze kunezereza no guhoza amarira no guha umunezero ntigeze ndaguha mu bukene nari mfise mu gihe twari dukundanye. Waracerewe kuko ubu nta mahera nkishaka, ubu yamaze no kundorera. Mukunzi wanje, ivyo uriko uravuga birasa nkaho bigomba kuntangaza. Ni gute amafaranga muri umwanya yo kururira ari nayo yaduteranije? Mukunzi wanje, reka kwigirisha. Ndahawe amakuru uko ugomba wimuke, uko wimuka kose turimukana. Mukunzi wanje, ico kwimuka ni ivy'ukuri, ariko simbona impamvu yotuma tugenda tujanye, kuko naho ngira nimukira ni hafi yaha nyene, ntabwo ari kure, ni muri iki gisagara nyene. Ibisigaye nzoheza nze ndagutore tubane akaramata ibihe byose. Ishira cyo wamenyacho, umurima warimye nimirije kwimbura. Sindiko ndagutahura. Urashaka kuvuga zirya mboga nateye mu mugezi hari yepfo, cyangwa urashaka kuvuga bya biharagi natera hajya hirya ko nimirije kwimbura? Mukunzi wanje, akenshi urakunda kumbwira mu migani. Ushatse kuvuga iki? Uno mwanya ni isaha ndagufite mu bebe munda. Urashaka kuvuga ko ufise inda yiwanje? Cyane gose. Nina mbuso bakuja gahoro mutwenga marinami abantu marinami abantu marinami